Tikulandireni konse kumene mukutimva kuno kuweresha Times ku program ineyi ya kulinji. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Lero lolemba titsegulire program yathu. Mapulogalamu athu akulinji ndi nkhani yokhudza milandu yakupha chifukwa chikuoneka kuti imeneyi ikuchulukira. Ndiye tufuna tikambirane pano kuti chikuchitika nchani. Makamaka milandu imeneyi ikukhudza ikumakhudza kwambiri amayi ndi atsikana akuphedwa kwambiri. Mwachitsanzo posachedwa apa mzimayi wina wa zaka 26 anapezeka aphedwa ku loji ina kuliwonde, komanso ndithu wina wa zaka 22 wa ku Lake Malawi Anglican University nayenso anapezeka ataphedwa ku area 47. Ndi nkhani zina zangati zomwezi. Nde tikufuna tikambirane nkhani imeneyi kunena kuti kodi chikuchitika nchani nanga mayankho akhale otani. Alendo athu tikhale ndi Alael Chimtembo amene ndi olankhulira apolisi mdziko muno. Tikhalenso ndi mphunzitsi wa nkhani zachitetezo waphunzira zachitetezo ku sukulu yakuchenjede ya Mzuzu, komanso Amagi Kathewera Banda ochokera ku NGO Gender Coordination Network amene ndi wapampando wa bungwe limeneli. Komanso mstudio muno tikhale ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa tikuyamba ndiwe mawabwino, tikulandire moni. Tathokoza kwambiri kayi kudzuka bwanji. Ndadzukanso. Palaini pa Alael Chimtembo mwadzuka bwanji? Elvis ine ndadzuka bwino kutauni kwa chama. Yeah, kwajanso kuno tiliso ndi mphunzitsi wa phunziro la zachitetezo kuchokera ku Mzuzu University amene wanda Eugene Njoloma. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kayi Elvis. Komanso ti ndi Amagi Kathewera Banda amene wandithu achokera ku NGO Gender Coordination Network wapampando kumene kumetanena muja. Mwadzuka bwanji mayi? Ndadzuka muno kaino Elvis, komanso ndipeke moni kwa zinzanga amene ali pa line iwa. Tabwino. Ndiye timati tiyambe ndino Alael, nkhani ndi imeneyi pali kukula kwa chiwerengero cha milandu yakupha makamaka atsikana ndi amayi mdziko muno. Ndi chimodzi mwa zinthu zimene tikufufuza pakali pano kuti kwenikweni chikuchitika ndi chiyani, komano kuona ndithu kuti kanchitidwe kamene kakanakhala ngati kakwera mu kota yoyambirirayi. Ino mwanena za wakulilongwe, mwanena za wakuliwonde, ndikhoza kunenanso kuti dzana zatichitikiranso kuzomba ku Mitekete Trading Center uko kumene abambo apha akazi awo. Mukuona kwathu pali zifukwa zingapo zimene zikuchitika, makamaka kwambiri ndi ziwiri. Nkhanza za mbanja komanso zokhudzana ndi upandu ochitira azimayi. Zimenezi ndi zimene tikufufuza pakali pano kuti kodi chikuchitika kwenikweni ndi chiyani. Mwina ndiyambe ndikuyankha motero. Tiliso ndi Mai Banda kutoka ku NGO Coordination Network. Mai Banda, nkhani ndi imeneyi mukuona ngati atsikana ndi amayi akukhala ma targets kapena ma victims chifukwa chani? Koma mwina first of all initial reaction yanu pa nkhani zimenezi musanankhe funsolo. Chabwino, ifeyo ngati NGO Gender Coordination Network komanso ine ndemwe ngati mzimayi ndife anthu okhumudwa ndi zimene zikuchitika kwa amayi komanso atsikana mu dziko lathu. Komanso zikutipasa mantha. Izi zindendisaname ndithu mantha alipo kwa amayi. Tipazikuonera kuti mzimayi wina aliyense ali pa chiopsezo. Tipamukayang'ana ma cases amene akhala kuchitikawa mupeza kuti
mzimayi msikana wapa skulu, mwina mzimayi wapa ntchito, mwina mzimayi oti ali kunyumba kwake, onsewo amakhala ali pa chiopsezo. Chifukwa zambiri anthu imagaza tikafika kunyumba tati tili safe. Wapeza mzimayi anali nyumba mwake waphedwa, msikana anapita ku skulu waphedwanso, msikana amapanga geni yake ku business akuyitanidwa iye atifuna tigule meshi yako waphedwa. Ndeno ndife anthu okhumudwa komanso tili ndi mantha ngati azimayi kuno ku Malawi kuti kodi moyo wathu ndotetezedwa. Ndeno mwina ndiyankhe nofunsolo kuti chifanyani zochitika kwa azimayi. Mukaonesesa mchitidwewo ife tikutcha kuti femicide kapena gender based violence imene ili femicide, ndi mchitidwe umene ungochita target azimayi kwenikweni kuti they are like easy target, and ndi mchitidwe umene ungoonesa chimene society yathu chili chimene takhala tikudandaula nthawi zonse kuti zimaoneka kuti nkhanza zimachuluka kwa azimayi, and zimachuluka kwa azimayi chifukwa azimayi amatengedwa ngati ma object, they are objectified chitero. Ndi zinthu zoti azimayi amaoneka ngati zida zoti zitha kugwiritsidwa ntchito nkusidwa apo. Ndiye mukamang'ana makesi enawo pamakhala kuti mwina pali suspicion kuti mwina anapangidwa rape munthuyo keda kuphedwa. Ndeno kusaiza kuti zomwe zija zimene takhala tikudandaula kuti nkhanza kwa azimayi zachuluka kuno ku Malawi ndi zomwe zimene zikuonekerazo kuti timatengedwa ngati ma objects amene titha kuseweresedwa kupangidwa nkhanza ina iliyonse nkusidwa potero. Ndeno chimene ndinganene kwambiri nchokuti ndi ma social norms komanso mmene anthu amaonera azimayi zimene zikupangisa kuti azimayi azikhala easy targets anchitidwe ngati umenewo. Chabwino tipite kwa senior lecturer wankhani wa maphunziro zachitetezo ku Mzuzu University amene wandithu ndi Dr. Eugene Njoloma. Dr. inu nkhani imeneyi mukuiona bwanji? Mukugwirizana ndi akathewera kuti azimayi amaonedwa ngati zoseweretsa kapena kuti they are just vulnerable people kuti khuzo kwachita china chilichonse ndi atsikana? Zikomo kwambiri Elvis. Ndigwirizane nawo kukathewera banda pafundo imene alankhula, komanso ndigwirizana nawonso achimpembo pamene alankhula kuti nkhanza za mbanja komanso in general za upandu umene amachitikira azimayi. Pogwirizana ndi anzanga awiriwa ndikufuna ndipereke ngati kwenikweni chifukwa chiyani izi zimachitika. Sindikufuna kuti nditchule chinthu chimodzi kuti panga isolate kuti mwina ndiichi kapena ndichi kapena ndichi, koma ndikufuna kuti ndipereke mwina mmene tingafotokozere kuti kodi zoterezi zimachitika chifukwa chiyani. Chifukwa chikhozochitika kwa munthu mayi kapena mamuna. Chabwino mutu walero mwina tikufuna kwambiri kwa azimayi koma aliyense ndithu akhoza kukhala victim. Ndene mukuona kwanga ndikhozofotokoza kuti izi zikuchitika pamakhala zinthu zitatu, koma chachitatu chomwina chimene tingathe kuchifotokoza mwina kuonekerana bwino pa tsiku la lero ndiyambe kuti kunena kuti anthu awawa azigwidwa nkhanza zimenezi zophedwa mmene tikambira lero, pamakhala zinthu zitatu zimene zimalumikizana. Choyambirira ndekuti pakhale munthu amene akufuna kuchita nkhaniyo, amene ali kuthekera kuti akhoza kuchita za upanduzo, komanso pakhale ndithu munthu amene ali oyenerera kuti upanduwo umugwere. Pa Chingerezi tikhozanena kuti munthu amene ali attractive and vulnerable, amene ndi suitable target. Komanso chachikulukulu ukambano za pamene palibeno kwenikweni chitetezo chokwanira. Nde pamene pali motivated offender, munthu amene akhoza kuchita zinthu zali kuthekera, palinso munthu amene ali oyenerera kuti nkhanza zija zimugwere, komanso palibepo
chitetezo chilichonse chokwanira pamene popo ndekuti nkhanza zichitika. Ndikukhulupirira kuti popanda zinthu zitatu zimene zizi zimachitika. Ndeno ndimafuna kuti ndingopereka context ya nkhani imene amene upandunga chitikire posatengera kuti kodi zimachitika ndikuti patikakata mwina ndi gender based violence yokha kapena chakuti ndetu zikivule patinzelekeza ngati utsikana waku andingatidwa nkhani zakulonde komanso watsikana wakulamawu kuleti Malawi Anglican University mwina ndingapange konkludi kuti ndi nkhanza za mbanja ndingapange konkludi choncho kapena kuti zikuchitika chipoti wadzanganika chilipo mwina china chake chimene chinachitika komano ndifuna kuti zinthu zitatu zimenezi zikakumana pamodzi pamene tingati kumafotokoza nokuti yes I think china chake ndikumene amapeza masolution oyenerera pa nkhani imeneyi ndiyambe ndikuyankha zonke yonse. Chabwino Dr. Wanangwa nkhani ndi imeneyi chikuchititsa zibambo kupha atsikana kupha azimayi ka anthu ena kumapha azimayi chifukwa penaponso kuzukuti azimayi ena they are involved kupha azimayi anzawo. Chikuchititsa zimenezi ndi chani iwe ukawerenga ukaonanso mwina m'mayiko ena mmene zimachitika zimatha kumachitikanso ngati zimenezi chikuchititsa nchani? Monga amene afotokozera anzanga mwina akusakasaka sitingaziwe kwenikweni kuti kodi nanga si zinthu zikuchitika mosiyanasiyana komano ukaziyang'ana pena zikumaoneka ngati zofanana amene ananenera Chintembo kuyambira kudza. Zinthu zikuoneka kuti pali zinthu zingapo. Choyamba ndi chikhozo kukhala kuti ndi nkhani ya umphawi. Umphawi umene mwina wakula pakati pa anthu umene ena ukuwapatsa maganizo olakwika. Ndi chifukwa cha umphawiwo ena akumakhala ngati kuti mwina akhoza kupeza kenakake ukatenga moyo wanzawo ndi kutenga kukena mwina katundu amene akufunayo. Izi zitaziona pali mtsikana wina wake poseyedwa apo wakudzenza kulilongwe amene anaphedwa ukaponyedwa kaya manda koma nkhani yake imaphelezera kuti mwina ndi foni koteroko. Ngakhalenso wakuliwondezo zikuoneka kuti gwero lake mwina linali longofuna kumbera kapena nkhani zina. Komanso pali nkhani zina zimene zikumaonekanso ngati kuti zikumatsatana ndi nkhani zachikondi. Pakati pa azibambo ndi azimayi pakuoneka kuti pakukhala zikondi zina zimene gwero lake zikumakathera mwina ku nkhani zimene zophanazi. Mwina nkhani izi zikumakhala kuti zili pawiri mwina atsikana kapena azimayi akuyenda ndi mamuna kuti alikale ndi banja lake mwina enawo akumabwera ndi chipongwe kuti momukhaulitsa mwina okhaokha akutha kulimbirana mkazi wina wake mamuna wina mwinanso akumakhala amuna chifukwa choti mkaziyo mwina akuyenda ndi anthu angapo. Zimene zise zimatha kuchititsanso kuti mwina ena adzitengere kukwiya kwambiri mpaka nakachotsa moyo wa munthu. Komano zinthu zenizeni zimene zikuoneka kuti zikumangapo komanso china mwina ndi timene zionera kuti pali abambo ena oti angokhala nkhanza basi kuti munthu kungowalakwira pang'ono akuona kasanga ukire mtima komanso akuchotsemo. Komanso pali azimayi angapo amene taonapo akuluakulu fapa pati kulimbikira mwina atsikana ndi ena achichepere komanso pali akuluakulu amene aphedwa poseyedwa apa komanso zaka zambuyomu. Ndikukumbukira kuti ladzulo chaka chatha awiri nkhani yake imakwera ku zoganizirana ufiti kuti mwina amene amatamba koma ngati zambiri ndikuba tinaona azimayi awiri akumzimba uko amene anakokera kwanamiza kuti akagulitsa mbewu cholinga akabere. So pali anthu kuba zimene zobwera mwina chifukwa cha umphawiwo mtima chabe wakubawo komanso nkhani zachikondi komanso mwina kuganizira za ufiti zimene ineyo ndatolapo kwambiri. Ndi zimene zili zikubweretsa mantha otani pakati pa Amalawi chifukwa ena umadera nkhawata mwana wanga wamkazi choyili nthawi yakuti paka pano sanabwere ndikuti mantha okhaokha mmakomomo. Komanso how safe are women ku Malawi kuno Wanangwa?
no mantha alipo chifukwa zinthuzi pakati pa zachitika mowirikiza kapena motsatana zingakhale kuti ndi zochuluka poyerekeza ndi zaka zina komano zachitika motsatana zimene zikumabweretsa kuti mwina anthu ayambe kukhala jenkha kudabwa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Mantha kwenikweni akubwera apapa mwina poti Chimtembo alipo mpano asanapite amene achoka posayidwa apa mwina ati yankhe kuti asanachoke kuti kodi nkhani mwina imene ikumavuta ndi yakuti nkhani kulakwirana anthu si chinthu chachilendo kutena kuphana zinayamba kalekale ndi chifukwa chake kuli mwina bungwe limene la polisi kuti lizithandizira komanso makhoti kuti athandizire paoneke chilungamo china chake chikachitika. Komano mantha akumabwera kuti pali nkhani zina zimene zikachitika sizikumapherezedwa sizikumaoneka gwero lake mwachangu ndi chimene chikupatsa mantha anthu kuti kodi nanga zikamati mwina zachitika mwina kutha chaka zaka ziwiri zitatu zimene musakuziwa kuti kodi uyuyu imfa yake inayenda bwa pali zina zikumatheka ndaona ngati wakulilongwe sikanaudza amene ali kuganizidwa ayi wagwidwa wakuliwonde agwidwa koma tikhozoona zina panali sikana wena wake wakwiya 49 ndimati BTC chabwera sindikukhupira kuti kufika tsiku la lero inali November chaka chatha koma tsika lero sitinamve kuti kodi chachitikapo ndi chani pakati mwina kapena ndangokhala kuti ndasephana nazo sindikudziwa zachina katengeza amene tikukumbukira ambiri ndithu. So mantha ndi amene kuti kodi zikamakhala kuti anthu mwina zachitika komano zinthu zidza osapezeka ndiye kuti zimakhala ngati zikuwalimbikitsa anthu amene akupanga za upanduwa kuti azoona ngati mwina kugwidwa ndikosataniswa kosatheka chabwino alayala ati mulisiye posachedwa apo koma nkhani ndimeteni choyamba tiyambirane nkhani ya security kuti ilipo kumalawi kuno anthu azimayi ndi atsikana ali safe. Malawi muno tisanakambirane point ya wanango kuti mwina mumatenga nthawi kuti zinazi mufike mupeze mayankho tiye ndikambe nkhani ya security choyamba muchita chani pofuna kuteteza azimayi ndi atsikana kumalawi kuno. Nkhani ya security ilipo chitetezo chili bwino kwambiri masiku ano mukayenda m'madera mwanumo mwaona polisi akupezeka achulukitsanso anzathu akafukufuku kuti adzitithandiza kupeza intelligence ndi chifukwa chake mukhoza kuona kuti mwina nkhani zinayi zimene zatsogozana pafupifupi inali yonse anthuwa apezeka ndiye chitetezocho chilipo koma ndimafuna ndikumbutsenso pano kuti nkhani ya chitetezo siya ife tokha ngati apolisi koma ndiya wina aliyense ndipo peza apa sitikukamba imeneyo tikukamba iya milandu yakupha ndimafuna ndiyankheko zimene ananena wanangwa zokuti anthu ali ndi nkhawa kuti pakachitika izi mathero ake sakumaoneka bwinobwino. Milandu yakupha imatsata ndondomeko zake ndipo nthawi zambiri ndondomeko zimenezi zimakhala zotalikirapo mwina kusiyana ndi milandu ina chifukwa chakukula kwa mtundu wa mlandu. Ifeyo ngati apolisi tikalandira uthenga kapena tikamanga munthu tikati tapangapanga zonse zimene timafunazo timayitenga nkhaniyo ndikupititsa ku khoti. Cholinga chopititsira ku khoti ndi chakuti tipemphe kuti nkhaniyo ichoke ku khoti laling'ono ipite ku khoti lalikulu limene lilololedwa kuti akhoza kuzenga milandu imeneyi chifukwa milandu yakupha sizengedwa khoti laling'ono koma lalikulu la high court. Ndiye process imeneyi imakhala yotengerako nthawi ndi chifukwa chake ife tikati tamumanga tafufuza tapita naye ku khoti amampanga limandi akupanga process yompanga committee ku high court. Now akampanga committee ku high court kuja ndiye kuti milandu ife taitenga takayipereka kwa mkulu wa boma amene ndi director of public prosecution amene no amaona anoza milandu zija kuyamba kuyendesa pamene ndipo muli zinthu zambiri mkatimo muli zinthu ngati kuwatengera anthu amene akuganiziridwa kupita ku chipatala kuti akaone ngati ali ndi matenda mu ubongo, muli zinthu zoyang'ana maumboni ena amene ali mkatimo, muli zinthu zogwirizana ndi bwalo kuti tiyamba liti milanduyi, komanso muli zinthu ngati popeza milanduyi ndi yayikulu munthu sadziyimira yekha koma amafunika kuti apeze loya. Ndi kuti ndi udindo wa boma kuti ayang'ane loya oti amuthandize nthawi zambiri amapeza ku legal aid kuti amuthandize kupanga milanduyi. Ndiye imatha kutenga nthawi
imatha kutenga nthawi inake mwina 2 years 1 year 2 years nkhani zimenezi zikadali mkati mwinaso milanduyo isanayambe. Ndiye anthu akaona kuchedwa kumeneku maganizo amakhala kuti ndekuti apolisi akuchedwetsa osadziwa zoti ndi process imene ikutsatidwa. Ndipo pali nthawi zina mwina high court ija ikaona imati tiyambe tampasaka belo, ndiye munthu uja akabwerera kumudzi anthu amaona kuti apolisi ndiye kuti munthu uyo angomtaya pamene ndi koti laona kuti nkofunika kuti tiyambe tampasaka belo pamene milanduyi ikupitirira. So zinthu ngati zimenezi zapangitsa kuti anthu aganize kuti apolisi amachedwetsa, koma ayi sitikhala kuti kuchedwetsa, koma imakhala process imene imatsatidwa nkhani ngati zimenezi. Ndi chifukwa chake mwina in the short run simungaone kuti within a month munthu apangidwa convict ndi mlandu wa mada. Ayi siziyenda choncho, koma kuti mpaka na process imene ilipo iyende. Ndiye ndinene zinthu ziwiri zimenezi kuti koyamba chitetezo chilipo, amashiwati kuti chitetezo chilipo, ndipo ifenso tachilimbikitsa mu njira zina zimene tikugwiritsa ntchito kuphatikiza community engagement. Chifukwa ngati mukuona nkhani zambirizo zikupangika ku community kumene iwo angadziwenso mwina mofulumira mwina social policy tisanadziwe. So we are engaging community kuti atithandize kuti tithetse vuto limeneli. Komanso tapanga intelligence. Wanangu anayi ndinde manga pang'ono apa wanangu. Yeah, no ukoko alongosola bwino kwambiri. Ndizomveka kuti mlandu ngati umenewu sungakhale mwachangu. Koma mwina asanapite timafuna alongosolepo nkhawa ina yoti pali zina zimene mwina munthu kaya waphedwa komano oganizidwawo mwina osapezeka mpaka zaka kapena chaka kumene pamene popo paliso nkhawa kuti zimakhala bwanji. Kuti munthu sanapezeke ndiyambe ndikunenanso kuti ifeyo ngati apolisi chinthu chikachitika timayenera kuti tichipange rebuild momwe chinakhalira kuti mpaka tikampeze munthu uja. Zimathekadi pali zifukwa zambiri zimene zingapangitse kuti munthu sitinampeze. Mwina adathawa, mwina tilibe umboni wogwirika kuti tikhoza kumutenga munthu uyu kuti atero. So ndizotheka monga mulandu ina uliwonse kuti tikhoza kumpeza munthu kapena tikhoza osampeza. Zimene zimachitika mulandu ina uliwonse kuti momwe makhalira. Of course makhala bloated pang'ono chifukwa choti nthawi inake timapezeka kuti takanika kumpeza. Kupeza intelligence yoti munthu anapha munthu wathawira kwakuti ikhoza kuoneka ntchito yaying'ono koma ndi ntchito yayikulu. Ndikopereka chitsanzo. Uyu amene adapanga amene tikumuganizira kuti adapha mtsikana wa ku Lake Malawi University adapanga mlandu zikumveka kuti adathawira ku Mchinji, ndikuti apolisi amayenera kuthamanga ku Mchinji. Kukafika ku Mchinji kufufuza tikumva kuti ali ku Mangochi, ndikuyamba kuyala Mangochi mpaka nakuti tikampeze kuchilipa mwamwayi tidampeza kuchilipa ku Mangochi. Koma nthawi zina zimatheka kuti mukupita uku osakapeza umboni kwanira, mukupita uku osakapeza china chilichonse. Ndiye monga mulandu ina uliwonse zimatenga, koma poti mulandu suola timakhala tikufufuzabe. Zikachitikako munthu osampeza uzampeza mwina after a year or 2 mulandu nkumapitirira. Chabwino alayalo mwina mufune mwina mutithawe pompano tisalapite kwatula nkhani athu funso lotsirize kwa inu. Mukuchita chani pofuna kuchepetsa milandu imeneyi komanso mwayika ndondomeko zotani zotetezera amayi ndi atsikana mdziko? Iye nzika iliyonse ndi ufulu otetezedwa ndi boma dzera kwa inu apolisi, koma amayi ndi atsikana zikuoneka kuti zikunyanyira. Muchita chani? Ife tachilimika kwambiri mfundo yaikulu imene tikupanga ndi community engagement. Kumene koko makamaka tikuphunzitsa anthu za momwe zingachitikire. Ndipereke mwachitsanzo. Aliyense amakhala ndi kaseko kake, ndipo tikuwauza anthu kuti ngati muli ndi wina kapena mwalandira foni kuti mukakumane ndi munthu pakuti seko yanu idziwitseni. Chifukwa mukayidziwitsa seko yanu ija ikhala ikudziwa kuti munthu ali pakuti. Kupanga zinthu monga mwachinsisi pawekha nthawi zina zikumativuta kuti ngakhale zikatigwera tikumakanika kuti tipeze marriage. Chimenecho ndi china mwa zimene tikukambirana nkhani ya ndi ma community leaders. Nkhani ya munthu wathu ikukhala ngati kuti ikutithawa pang'ono kuti tikhoza kungokhala ngati chinyama kupha munthu mosapanga. Ndi tikukambirana ndi ma community leaders kuti tikambirane ndi anthu athu kuti mwina nkutheka kubwezeretsa umunthu. Zina zimene zikupangika ngati gender based violence for example tikulimbikitsa anthu kuti mwina olonga khala mbanja akuona ma red flags
anayenera atadziwitsa anthu ena. Mwina tikapanga choncho zikhala ngati kuti zicheperako. China chimene tikupanga nchoti tachulukitsa kwambiri intelligence kuti tizitha mwina kupeza mlandu uja kapena kufufuza mlanduwo ukangochitika, koma usanachitike tikuyeseranso kupeza intelligence kuti tikhoza kumaona kuti apapa pali ma red flags and then ife tipite tikateteze monga mantchito yake. China chimene tapanga ndiye kufumiza ma process. Polisi kuno kuli department ina timati homicide imene ntchito yake ndiyo ngoyang'ana milandu imeneyi. Pamene tikunena pano ndiye kuti alikalikiliki ya mtaunimu, alikalikiki mamidzi mwathumu, kuyang'ana kupanga gather intelligence kuti mwina zimene zikhoza kufikira kumamaliziro. Momwe ndinanenera muja kuti kupatula ifeyo a polisi tikuyenanso kuti tigwire ntchito limodzi ndi community, because udindo oti tithetse zimenezi suli m'manja mwathu mokha ngati apolisi, koma uliso m'manja mwa wina aliyense. Chifukwa nthawi zina zimachitika zinthuzi anthu ali mu community mwawo ali ndi anthu awo ndipo kuchitidwa chipongweti monga momwe tinanenera poyamba muja. Pakumapezekabe wina otizana naye kapena wachibale amene olo momwe tikunenera ngati zambanja ndi kukamba zakuzombazi mwamuna wake amene akupanga zimenezo. So tikugwiritsa ntchito njira imeneyi kuti tikhoza kuchepetsa milandu imeneyi yakuphana. Alaya Chimtembo olankhulira apolisi mdziko muno tikuthokozeni kwambiri chifukwa chokhala nafe programu ya Kulinji, mwatiuza kuti muthamangiranso ntchito zina koma tiyamike kwambiri chifukwa chokhala nafe. Zikomo kwambiri Elvis, zikomo kwambiri Dr. Njoloma, zikomo kwambiri Mike Thewera, komanso zikomo kwambiri achafulumira. Mukhale ndi programu yopambana. Zikomo tipite kwa atolankhani wathu ameneyo ndi Innocent Chunga ku Nkhotakota, komanso ndi Gresham Gama ku Mulanje. Tifuna timve maganizo a Malawi kuti kodi akutipo bwanji pa nkhani imeneyi, atayeseranso pamene kulankhula atsikana ndi amayi zingakhale bwino. Tiyambe ndi Innocent Chunga ku Nkhotakota. Innocent, mawa bwino, ukuniva pa line pa? Mawa bwino kwa iwe OVC, ndidziwa kuti mwadzuka bwino nonse ku Blantyre. Kuno kwacha nkhani ndi imeneyo Innocent. Zona ndi nzika ziwiri mboma la Nkhotakota, mina poyamba ndikudziwa ndine Innocent P. Nemo nkhani ndayimva bwanji maganizo anga ndakuti nkhani ikuvekesa mubungutu kwa chipungisa limene zindu mphawi waisa Malawi kunongofunya kwambiri chakuti magana ena namina akusokuti mpenga tumene upiti amene tipundeza kwambiri kuti mpofiwa menepa ndikuti nazatushwa anda amene akuza kwambiri pakupizo kuchita kubaku kwano waisenga kamene chimene kuzambarama akandana kochepa kana kuti matatu mutu pachijosa karabi kuti kuno kutuko tutacho kwambiri mphawi chimene chita kwambiri chakuti amene akutipendeza kwambiri ngati mfane ngati anzathu andale ndena kwanje ndipempe kuti akadesesa kukosa chipinda chabwino kuti mwina chiwezemezi chichepekere pang'ono kwano zikapita khadi ngazimene kuti Malawi tikama kuti kama yo sokona kai kuona kuti zikazati kufunga sanga kuti wote zokwambiri feyo ngati amphawi foto mathupanga nkhaza ndika ndama kochepa kumene timapazika pachisanso tirekeze ngati mmene apa ndi anthu ene ngati ngongolezi cha akatemba limba ngongolezi cha samphawi koma zokumanena umwe amao matembenua mati nikamina tomwe nimakatenga ndama kapita kadzereza wanjani watundu hapo katenga nthanda makali banawo kuti zinaphula pere bako ndeni kuti ngati mmeneyo ine kusizipitirira kudokaza kuti ndiyo kuti mpaka kuti aboma pameneko konde atiganizire kuti kumene kuchepe mina ndine Abdu Maxwell Mwendo ndimakhala ku Nkhotakota kuboma. Ine ndinganena kuti nkhani ndayizukula bwinobwino koma choyambirira ndinene kuti ndikumbuka ndinakesa over mchimumba mati ndili wochimwa ndikusacha umphawi kanenge sina umphawi sibe ndili wochimwa. I think ankada ndaula kudzera kwabwino tona kuti amathandiza munthu nda amene amagawira munthu zinapasaso zenu kwa anthu atsogoleri a dziko la Malawi kuti azilisogolera monga ife anthu awo. Koma chimene ife chimalidabwisa nchakuti dziko lino limanena kuti ati zindipikira patokha anthu abusa ng'ono abombo zindipikira patokha tebu na kubwera tingongole tikuposanira mutesa ng'ono koma chimene chimalidabwisa ife nchakuti tingongole tijaji kuti tikapambonesa ng'ono ngati chama ngedwa so ndikupita kwa anthu ama business akulu kuti anembrama akaleza mbiri ndiko ndamuzimanga yanazewo
akuzogera sesosauka kuti pangire business koma mmatengera akuluakulu akumumano mmatengaso ndalama zomwezo zoti ife mupase tosauka atungira kwambira ngumapaesoabolembera mwewo sonza kuti ifeyo tilibe upangiri kuti ife anthu amdziko la Malawi atemafuna timasankhidwa ife anthu osauka timasankhidwa ndilifanya nthawi zambiri njiti yophanawo kuchulukira kugatha pokapoka boma la Malawi lidziwe umwini umene uli nawo pakati pa anthu amdziko lawo kuti kodi anthuwa ungausaka motani ndikutira kuti apresident amachokera kumudzi amachokera kumudzi amp amachokera kumudzi akansala amachokera kumudzi ife ndamene tili ndikutekera kuti tikamadandaula mudzitimva nchana kwene kumipando kuti mmatinamiza ati ati kukasani ngongole onsaukano ndi ifeyo anthu osaukano amene timachibuka kuti wakavota olemera asamakavutayi temakavota ndi fosauka cholinga nkhani zimene ife mmatiuza kuno kumudzi zitichitikire ubwino koma sitimayonapo kuti ubwino wake ndi kuti palibepo timakhala tipukisako tokusakira ndi zimene mukufuna kuti mupeze ngati bridge ende mukaolokapo fika sidya lino basi makhosa bridge lichanguliraya mwazimawazafunekaso mkati umene ukadzadisa babvepo bridge omwe rikudusirepo ndipo timulipukaso ngodisira pati ife zimatipesa chisoni tikumaita nchizophanawo chifukwa cha ndirama dziko la Malawi ndikuonetsa kuti libe chili kwa anthu amene ali ovutikitsitsa kuti awapasire gawo lawo timamva ife kuti kumudzi ku anthu osauka kumudzi kuthandizeni tenizoya kumudzi ife sitimaliwonapo ndipo ubwino wooneka kuti anthu amatimuzika mdziko ife sitimaudziwa anthu osaukafe anthu akumagona ndi njala chabe ndifuse munthu wagona ndi njala 2 days 3 days ine ndikuona wina ali ndi chikwama cha ndirama uya kuendapo ndimsiya ndimchechaka ndezingolenzikasa mavuto ndizoma wala balikuwa malanga kulibe nawo ndi chitezo chilimo kuma chifudi umphawu nachuluka ababwake nechikukhalapo tiona kuti pende pankhankhanza dziko la Malawi pankhanza akuphana kwambiri innocent malizitsani ndithu malizitsani innocent kundiva munapanga chisankho chondina kuti Elvis malizitsani innocent ayi mwina malinga ndi nthawi ndikupatsire fana una Elvis walankhula mawu kangapo ndithu kuti nthawi sopano asakhale ngati alipo khaya tipitenso kwa anthu ena nawo apereke maganizo awo koma tathokoza kwambiri innocent chifukwa cholankhula ndi Amalawi kunkhotakota zikomo kwambiri Gresham Gama ku Mulanje bwalo ndilako tsopano tili bwinonso nkhani ndi imene Gresham Amalawi akuti bwanji Amalawi ndi Amalawi kuti ndi mmene nthawi angoyankha maganizo awo okay chambirira mwana zina ine zanga ndine kumulanje tatuzeni topic motamangira nthawi ana akuzipa chaja banja chaja ndalama ene ziko likuendera pano zikuenda bwino yayi palibe solution ile kuti anga ndi solution ini ndikona solution yeneni makoma ile timaganiza ine mungati kumbala ngati abanja ndimakangomvesa sana atena ungozimvesesa kuti iweyo ukiva unavuta akapa nele zili azikala zina ndi pati kisaka munyoa topic muimva tatuzeni kuti topic taifa koma kuti ifazi kujulia kasi kumene zili maene ndikuzakona kuti mapanga tena kwanza affect kwamira anthu azimina komanso azimayi kusinangirira kwa chakusiyana panthawi kusambekeseka bwinobwino komanso mbali ina maofisi amene akupangisa msezi mukhozanso khambo limene zikuenda bwino unoka amene mumamva kwawo amene zikuona kuti zinthu zikuona kuti tokha amene chitoli yambe kuendera limene yabe ntchito zipeseke mamisini amphatire ntchito soti ntchito zimukhala matawuni moya kandi zimuso ntchito zi anthu tiakumupire mamisini anthu akuvutika mamisini kuona kuti ifa zikudachitikira umang'omva ena kwati kuti ngava mtuluka zesezi zikubwera kuti akuvutika kwa Amalawi Elvis Gresham tathokoza kwambiri chopeza maganizo a Amalawi mawu ino kwakulinji tathokoza
tipite kwa Amagi Kathewera Banda. Mukuona ngati kuti justice system ya ku Malawi kuno ikuthandizira motani kapena ikuthandiza kuthetsa milandu ngati imeneyi? So mukwambire Elvis. So ineyo maganizo mwanga ndikuti kuti justice system yathu imachedwesa zinthu kwambiri. Inde chitembo anafotokoza kuti pali ma processes amene amaina kusatiridwa zonadi ndikumvesesa. Koma anthu amaina soti aziyang'ana the edges of the matter. Ndiye pankhani iyi ya madai ife chiyembekezo chathu chimakhala chokuti justice system yathu iyende mwansanga cholinga kuti zioneke kuti kodi anthu amene akuphunzitsawo chikwachitikira chani. Chipati petu makhulupirira kuti ma-punishments anamachitika akuluakulu komanso zamaoneka muno kuti nkhani ija inayenda chonchi ndipo yathira apa. Zimakhala ngatinso zikuthandiza kuti munthu wina amene amafuna kuti apange upandu ngati umenewo asapange. So amadziwa kuti izi zimakhala ndizosatira izi. Imene muchizungu timati ma-deterrent factors. Pali zinthu zina ngati zimenezo zimathandiza kuti zipewe zimene zinakachitikanso kwa munthu wina chifukwa anthu amayamba kuzizindikira kuti ndikapanga ichi mathero ake amakhala izizi. Nde ifeyo timadandaula nthawi zonse kuti ma-cases a gender based violence samatengedwa serious. And let alone tikukamba za femicide apapa. Chifukwa femicide ndi pamene azimayi akuphedwa kwambiri. Targeting women, that's femicide. Atakhala akupanga kuti system iyende nsanga ndipo mutu wankhani uoneke ndikukhulupirira kuti tipewa zinthu zambiri zimene zinakachitika. Nde pambali pakuti pali ma processes kwa ine ndikukhulupirira kuti justice system imachedwa panopa ikwena yambe kumaona the edges of the matter nkupanga resolve my issues in the shortest time period. Inuyo Banda mukhutitsidwa ndi mmene azimayi ndi atsikana akulandira chitetezo mdziko muno chifukwa tikuzonena chifukwa padakali panopa ma-cases amene achitika ationetsa ndithu kuti chitetezo kulibeko. Ndi pambali pokuti apolisi akukamba kuti chitetezo chiliko, kodi chitetezo tikati chiliko mu dziko timaonera chani? Timaonera kuti anthu sakukhala ndi mantha, timaonera kuti anthu sakuyenda ndi mantha, timaonera kuti miyoyo yawo sikutengedwa kapena sikuphedwa mwachisawawa ngati mmene tikuzioneramo. Ndiye ngakhale iwo apolisi akonda kuti kuli chitetezo koma ife ine ake amudzikomo nzikafe amayise ndi amene tikuona kuti chitetezocho palibepo. Ndiyosezera akuyenda ndithu apange machawi aonesese kuti kodi angapange bwanji ngati apolisi kuti chitetezo chionekedi kuti chilipo di. Padakali panopa kuti mufunse mzimayi aliyense wa Malawi akuwuza kuti akudandaula, akuopa, akuchita mantha kuti nthawi ina iliyonse china chilichonse chitha kumuchitikira. Ineyo mukanakonda munakamatetezedwa motani ngati azimayi ndi atsikana? Pali for example tiwena tiyambe kuyang'ana zinthu za prevention. How do we prevent for example gender based violence or domestic violence? Ine ndikuona kuti apolisi asamadikire kayo kuti chinthu chochichitike. Akuyendanso apeze njira zokuti azigwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana kuti zinthuzo zisachitike. So mwachitsanzo panopa ambiri amene opanga zimenezo ndi azibambo. We have all seen that. Ngakhale pali case ine imene munati azimayi sanali involved. Koma if you look at all the cases, mukayang'ana ma-cases onse kupeza kuti ndi azibambo amene opanga zimenezo. So ine ndakakonda kuti azithatso kutiuza kuti kodi azibambo for example how are they being held accountable? Kodi akuwasikira motani azibambo? Kodi akupereka udindo otani kwa azibambo? Because right now I feel men are not responsible enough. Because how is it put so pakwena pakhale ma strategy osiyana kuti afikire ma perpetrators iwo they have to be held accountable for their actions. Tipite kwa Dr. Pitirizani. Komanso pakwena sokhaso imaphunziro a security. Ndi ugo ku-invest anthu akuphunzira za security koma what about the ordinary woman on the street? Kodi tikumphunzitsa zotani? What about anthu amene sali ku college ko kumene kuli ma security studies? Mzimayi chabe ongoyenda, mzimayi wa geni. Kodi tikumfikira motani ndi information on security?
ine ndaonamo maiko ena amene amakhala kupereka ma information a security mutere muchita avoid zakuti mutere. So tikufuna so information ngati imene ifikire wina aliyense nsikana nzimayi wachichepere afikiridwe ndi information ya security kuti akamaenda akamakhala azikha on the lookout for what. Chabwino tipite kwa Dr. Eugene Njoloma, senior lecturer ku Mzuzu University. Amayi ndi atsikana atetezedwe motani, pali magapu anji pa nkhani imeneyi Dr.? Zikomo kwambiri. Ineyo chimene ndinganene pa nkhani imeneyi ndikungopendera zimene alankhula abanda posachedwa. And zimene zikupita kumene analankhula achimtembo pamene amakamba zoti security ndi aliyense. Ndifuna nene kuti apolisi sakuyenera kukhala reactive chifukwa amene afotokozera achimtembo achitadi chuma chawo kugwira anthu ena ndi ena, koma that is very reactive. Chifukwa chimene chimayenera ndiyoti chikuyenera kukhala ngati community yonse, society yonse ya Malawi proactive. Motsogozedwa ndi apolisi aja ndikukhala proactive ndi nkhani yoti mwina kupanga beef up ngati community policing forum. Izi zikozo kuthandiza kwambiri kuti anthu ithe kupanga ubale waukulu kwambiri ndi apolisi dzitha kumamvetsa chifukwa chakhala accountable, zindikira kuti chimene afuna ndi chani, tikagwirana ntchito bwanji limodzi, zinthu zoterozo. Ndiye tikakhala ndi ubale wabwino ndi apolisi yoti collective security ija itheka. Ndi zimene akamba amaji kathera banda kuti pakhale kuti ma deterrent factors zinatake chimene zingathandize kuti mapanda amene asamachitike. Komanso deterrent factor ina yofunikira kwambiri zimene amalankhula omvera kumulanje ndi kunkhota bota kuti pali zinthu zimene anthu amene ali ovutikitsitsa amaona kuti mwina zikupererera kwa iwo. Pa Chingerezi ziko zina kuti they are being excluded from zinthu zambiri. Imeneyi ikoza kuti a form of structural violence imene imachitika, and mathero wake amakathera no ku direct violence imene maona no kuti anthu akupanga upandu, akupha munthu, akupanga halasi munthu ndi zina zote. So pano tikuyenera ngati community, society ya Malawi tigwire ntchito limodzi, koma kwambiri motsogolera ndi apolisi. Tingopempha apolisi amagwira ntchito yabwino ndithu, koma tingopempha kuti atisogolere kuti tikhale tonse pamodzi proactive osati reactive. Yaka proactive ndekuti timanga Malawi mmodzi, anthu azichita mantha azizoti tisapange ichi patikatele ndekuti mathero akakhala otele kabati content athu tikhale tinzathu motere. So pano maganizo anga ndi amenewo. Wanangu nkhani ndi imeneyi, pakhale ma long term solutions otani pa nkhani imeneyi? Nkhani zake zimene ambiri afotokoza kale. Poyamba ndiye kuti tiyesese kuti anthu aphunzitsidwe mokwanira kuti kodi nkhani zachitetezo zimayenda bwanji. Fazitazi zikumachitika kuti mwina anthu akanatha kuzipewa, akanakhala kuti anawuzidwapo kuti mukaona zinthu zikuyenda motere mukhale tcheru, kuzokhala kuti wina wake afuna kupangeni chipongwe. Komanso nkhani ina ndiyoti imene anena kumene Dr. Njoloma kuti tisamadikire chinthu chichitike. Nthawi zina padzamanena kuti kuchiza ndikovuta, kumafuna bora kupewa. So tisamadikire kuti zinthu zichitike. Zikachitika kawiri gwero lake ndimene ananeneranso achimtembo kuti zipatha kuvuta kuti mumpeze bwinobwino amene wapanga zinthu za upandoyo. Pamene tikanazipewa ndiye kuti sitikanaluza moyo. So tiyesetse kuti tikhwimitse chitetezo, komanso anzathu kubwalo la milandu. Dandaulo ili lakhala likunenedwa kwa nthawi yayitali. Inde pamakhala kunenedwa kuti tilibe zokwanira, koma kumalawi kuno tiye ndivomere kuti kulibe gawo kapena bungwe limene limakhala ndi zokwanira. Tonse ndi dziko losauka, ndesi timakhala ndi zokwanira kuti tigwire ntchito iyi. Zomwezo zochepazo tiziyesetsa kuti tivomere kuti tigwira ntchito ndi zochepa zomwezi, komano ntchito itanibe iyende, chifukwa kutenga nthawi kwa milandu ndiona ngati kumaperekanso mwayi kwa anthu amene akupalamula kuti aziona ngati nzotheka
ndiye sizimaopsa kuti apalamule ndikhoza kupasani chitsanzo kuti kufika tsiku la lero pali milandu ina napereka posachedwapa wa ngati nsikana wakulongwe Beatrice Chabwera sitinamve kuti kodi wamangidwapo ndani kapena zikuchitira pati koma zinachitika ndi November chaka chatha ndeti ipite mbuyo mupeza milandu mwina yachina Isanja uju mpaka pano sitikuziwa kuti kodi chinachitika ndi chani anamangidwapo ndani Robert Chasowa so zinthu ngati leza zikamachitika anthu amalimba mtima kuti ngati izi zinatha mmene zinatherawo chingaopsa iwo kupita ukatenga moyo wa munthu wina ndi chani so tiyesese ndithu kuti zinthu zizioneke kwambiri Amagi Kathewera Banda tsirizani nkhani ndi sentence program yupita mapeto chichitike nchani kwa inu munakaona inachitika nchani ine choyambirira tikufuna milandu imene iyende msanga kuti chigamulo chiperekedwe chilungamo chichitike chachiwiri ndikufunabe kuti ndichi-emphasize nkhani ya prevention imene ananenera senzanga komanso inaita raise kuyambirira kuti ngati dziko tiyambe nokuona kuti how do we prevent even the things from taking place peza kuti pakuina kukhala ndithu mabuzinesi okwanira officer security kuti anthu azitha kudziwa kuti kodi aziyenda motani komano paliso magetsi ena okuti munthu anayo kuti ali mmalo otetezeka komabe akupangidwanso chipongwe ndiye kusaiza kuti pali padakali mavuto ena amene toyenda beta amvese kuti kodi chimene chikuchita trigger kuti ngati zinthu zimene zichitika ndi chani there is also need for more research kuti tithe kumvetsa kuti kodi chikuchitika ndi chani koma chosirizira chimene ndikufuna ndinene chokuti kwina kulikonse kumene kuli azimayi atsikana bafuna pakhale chitetezo chokwanira kuti anthu aziyenda mopanda mantha athokoza kwambiri mayi Amagi Kathewera Banda titsirizenso kumbali ya Dr. Njoloma muyimaliza bwanji topic ya lero mwachidule kwambiri zikomo kwambiri asiti nkhani yake ndiyomweyi kuti tonse tikukhala chero chifukwa zikuchitika nezichitikiramo situzoti mawa ndani komano kungopempha kwambiri kudzera kwa polisi yathu kuti akhale patsogolo ndikumatiunikira pokhala proactive ndithokoze kwambiri IG anazala mfapo masiku ambuyowa pa Times exclusive kuti iwo wafuna kuti achilimike kwambiri pofuna kuwathandiza apolisi kwapitisa kumatraining kwapanga incapacity ndithu kuti akhale ndithu ndi capacity yoyenerera izi zinthu zabwino kwambiri ndeti ndikukhulupirira kuti apolisi yathu akhala ndi mphamvu nozapadera ndithu zoti athandize ndikukhalanso ndithu proactive kuti milandu ngati imeneyi isamachitike pafupipafupi titokonze nonse awiri chifukwa chokhala nafe mpulogalamu yalero ya kulinji wanangwa titokonzenso kumene kafe chobwera mpulogalamu imeneyi titokonzenso omvera athu pa wireless komanso pa Facebook pa Times 360 Malawi nditsina anga ndi Elvis Owahowa pulogalamu ina yangati yomwe kufika ni mawa lino kuyambira chamma 5 minutes past 7 mpaka na to 8 pitirizani kutsatira Times Amalawi kulinji no kulinji kumapenya kumapetsera kuti kulinji Bakaya lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chirukuko chuyenda panji nanga nkani zonyadisa sikulijani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga hata mzile diyo kukulijani Oh kulinji Tikudalila inu Oh kulinji